ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه من خلقه وخليله عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون حيث يقول ربنا جل شأنه في محكم تنزيله يا أيها الذين آمنوا Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. kaum muslimin dan muslimat sidang jemaah salat subuh di awal Ramadan yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Pujian dan syukur tiada hentinya senantiasa kita panjatkan keharibaan Allah atas taufik petunjuk Allah kemampuan yang Allah berikan kesempatan yang Allah berikan jamaah kaum muslimin kita di pagi subuh ini kembali memasuki bulan yang dinamakan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan syahrun mubarakun Mubarak itu dinamakan Mubarak Ketika dia mengumpulkan kebaikan Dalam kondisi kebaikan itu tidak terputus Hari kemarin kalau berdasarkan hadis Imam Bukhari Di langit itu ada penyeru yang menyeru disebutkan dalam turukul hadis yang lain Dan itu adalah Jibril alaihissalam Wa nada mudadin Ya baghil khairi Aqbil Wa ya baghil Aqsir wa adbir Wahai yang menginginkan kebaikan Maka bersegeralah melakukan kebaikan Ini tempatnya Ya baghil syarri Aqsir wa adbir Tapi duhai yang menginginkan keburukan Maka hendaknya Anda berhenti karena ini adalah tempat terbaik untuk berhenti. Jamaah kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah. Ini adalah mahatta. Terminal tempat kita berhenti dalam satu tahun. Di situ kita berlari. Di situ kita berusaha keras. Di situ kita menghabiskan seluruh energi dan tenaga kita untuk nafuru ilallah. Kalau saya ingin menguraikan, kalau kita membuka Al-Quran Al, Al Karim, ketika berbicara tentang kasbur mencari rizki, mencari dunia, Allah cuma mengatakan memerintahkan famsyu fil ar. Berjalanlah kamu, jemput rizki. Bujur saja, Haji pelung. Tidak boleh lari untuk dunia. Tidak boleh kencang untuk dunia itu. Famsu jalan. Obtaku minfatillah. Carilah keberkatan Allah. Tapi kalau berbicara tentang salah dalam konteksnya Quran surah Al jumah itu tentang iqamatil Jumu'ah. Ila nudiya li salati min yaumil jumu'ati fas'au. Itu harus bersegera arus lebih kencang tapi kalau berbicara tentang surga al jannah tentang surga Allah mengatakan wasari'u ila magfirati rabbikum wa jannatin sari yaitu ada tambahan alif yang disebutkan dengan alif mutawaah Kesembuhan dan kesengajaan itu larinya itu kencang Sengaja dikencangkan Sengaja disungguh-sungguhkan Itu musara'at Tapi kalau kita melihat dalam konteks Al-Quran lagi Kalau berbicara tentang kembali kepada Allah Apa kata Allah? Fafirru ilallah Al-firar jama'at Firar Kalau bahasa Aceh itu seperti kita memukul tapeh tem itu. Kaleng kosong, suaranya melengking. Lembu yang mendengar suara itu terkejut, dia berlari tidak tentu arah, itulah firar. Dalam lisanul Arab itu firar. Kalau mencari Allah, lari seperti orang gila. Itu. Jangan slow, jangan santai. Jangan terleha-leha. Firru ilallah Ini waktu kita berfirar Likuli amalin syirrah Walikuli syirratin fatrah Setiap amal itu dalam musnad Imam Ahmad Rasul mengatakan Ada amal-amal Yang kita punya waktu syirah Semangatnya luar biasa Ramadhan salah satu di antaranya Beribadah maunya tidak putus-putus dalam kondisi beribadah Tapi harus kita ketahui Kita manusia bukan malaikat setelah itu akan datang fatrah masa futur masa malas masa kurang semangat tapi tidak penting kata nabi maka na fatratuhu ila sunnati rasul maka ketika kita dalam kondisi syirah itu kita berupaya memaksimalkan mengamalkan sunnah-sunnah baginda rasul sallallahu alaihi wasallam Man kana fatratuhu ila sunnati Rasul faqad aflaha wa man kana ila ghairi dhalika faqad halaka Siapa yang masa futurnya itu dia masih menjalankan menerapkan sunnah Rasul maka dia adalah orang yang beruntung Kalau tidak demikian maka dia adalah orang yang celaka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ini jamaah kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah. Hari ini kita berpuasa sebagai puasa wajib pertama kita di tahun ini. Illa sawm fa innahu li wa ana ajzi Kecuali puasa karena itu untukku dan aku yang akan membalasnya. Barangkali ada jamaah yang ingin coba memberikan jawaban apa maksud puasa itu untukku padahal semua ibadah itu untuk Allah. Pertemuan kedua besok kita bawakan hadiahnya. Tentunya hadiah yang lazim kita berikan itu syarah kitab Syiar apa? Alam Sunnah Mansyurah. Untuk yang tahu jawaban ini yang tepat kita tambah satu kitab lagi. tidak terhingga. Kalau yang lain, sabar juga tidak terhingga. Inna ma yuwafas sabirun ajrohum bagayri hisab yang sabar itu pahalanya tidak terbatas. Illa som kata Allah hadis kursi. Kecuali puasa, fa inna huli wa ana ajuzibi dan aku yang akan membalasnya. Hanya Allah yang tahu. Kalau kita zikir tengah malam pun, hanya Allah yang tahu. Kiamulail tengah malam, jangan kasih tahu orang. Hanya Allah yang tahu. Ibadah hati banyak hanya Allah yang tahu. Tapi bukan itu. Walaupun banyak para ulama selalu menjelaskan itu maksudnya. Ada yang lain muhawala khair. Ada yang lain? Kata Syekh Ibn Utsaimin, ta'amaltu fil amal. Aku melihat hadis ini. Kemudian coba aku pelajari. Tidak ada jawaban yang tepat. Melainkan kata beliau, besok di hari kiamat yub'atsun nas. Orang akan dibangkitkan. Anda punya banyak ibadah. Ibadah salat, zakat, haji macam-macam. Tapi ketika anda zalim, ikhtabta fulan, kamu menggibahi si fulan, mengambil harta si fulan, menzalimi si fulan, itu akan diambil dari kebaikan kita diberikan kepada si fulan. Kalau sekiranya kebaikan kita mentok, habis, diambil keburukannya, dilimpahkan kepada kita, sebagaimana dalam hadis, atadru muflis, kalian tahu siapa orang yang merugi. Ya. Kecuali kata beliau puasa. Kalau puasa tidak ada hak manusia di situ. Mau anda zalim, mau anda berghibah, mau anda ambil harta orang, tapi kalau puasa tidak akan dikurangi. Karena puasa itu li wa ana ajzi Karena Rasul Allah dalam hadis kursi itu sudah memastikan akan membalas pahalanya. Kalau dikasih ke orang lain, mana pahala saya ya Rabb? Mana pahala puasa saya, ya Rabb? Engkau berjanji akan memberikan itu. Maka beliau mengatakan, "Setelah saya mencoba buri ini dan aku dapati tidak ada jawaban yang lebih kuat melainkan puasa itu tidak ada hak manusia. Tu zalim apapun anda, anda akan dizalimi." dengan diberikan kezaliman orang lain ke atas pundak Anda tapi pahala puasa Anda itu masih tetap membersamai itu Jamaah kaum muslimin rahimani warhamakumullah kalau kata Syekh Al-Albani rahimahullah di jalan ini kita berjalan ada yang berlari kencang seperti para sahabat baginda Rasul larinya kencang luar biasa generasi kita ini tidak mungkin mendapatkan langkah mereka ada yang berjalan pelan-pelan, ada yang menghitung tapak. Tidak penting kita berlari seperti apa kencang, tapi yang penting pastikan kita itu masih di atas jalan. Baik salah jalan. Dan ini berkaitan dengan tema kita. Ini bagi yang mengikuti kajian kita sebelumnya mungkin akan berpikir ini terkait ini. Tapi bagi yang hari ini baru pertama datang Buka ilmu kalam bulan Ramadhan. Ya, kah nyambung Kita berbicara tentang wasiat Abi Walid Sulaiman ibn Khalaf terhadap kedua putranya yang mentahdir mereka dari ilmu kalam dan falsafah. Itu sampai ke empat pertemuan ke depan dengan izin Allah. Empat pertemuan ya, empat pertemuan. Dan kita berbicara tentang poin ini sebenarnya terkait dengan pembahasan kitab Alam Sunnah Masyurah yang kita pelajari di sini malam Sabtu. Dan kita berhenti ketika itu di Al-Kalam. Kalam sifat Allah Subhanahu Wa Taala yang maha berbicara. Sifat fili dan zatiyah untuk Allah Subhanahu Wa Taala jamaah kaum muslimin di mukatibah ini para ulama kita merekomendasi setiap ayah yang di hadapan saya ini sepertinya semuanya ayah atau hampir jadi ayah itu untuk membaca kitab itu namanya An-Nasihah Al Al-Waladiyah Untayan Nasihat untuk anak Ya, nanti sepertinya sudah diterjemahkan itu, sudah diterjemahkan dan mudah kita dapatkan. Nasihat seorang imam abad kelima hijriah, Sulaiman ibnu Khalaf yang berkunyah Abu Walid menasehati kedua putranya dengan nasihat yang panjang yang mungkin kalau kita uraikan empat puluh halaman buku. Ini jamaah kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah. Nasihat. Saya sering bertanya kepada para ayah, pernah tidak Anda menasihati anak Anda? Nasihat betul-betul ini bukan marah, bukan ini tapi mengkhususkan waktu untuk memberikan nasihat. Dan nasihat itu harus dikhususkan. Wa'id qala luqman li ibnihi wa huwa Ketika Luqman berbicara kepada putranya, coba lihat apa ungkapan Allah di sini. Wa huwa ya'iduhu itu waw itu wawul hal dalam bahasa Arab. Yang menjelaskan kondisi Luqman ketika itu mengkondisikan nasihat, mengkhususkan waktu untuk nasihat, dan memilih nasihat yang dikhususkan. Itu yang dilakukan oleh seorang bapak yang bijak yang bernama Luqmanul Hakim. Wa huwa yaiduhu. Dalam hadis musnad Imam Ahmad Rasul Mundakan wa huwa abdun. Dia seorang hamba seperti kalian. Memang Allah mengambil nasihat ayah untuk anak dalam Al-Qur'an, itu bukan nasihat nabi. Itu bukan nasihat rasul karena kalau itu nasihat nabi, nasihat rasul Anda akan mengatakan itu nabi. Lu bukan nabi. Itu rasul, saya bukan rasul. Saya tidak mungkin jadi ayah seperti itu. Tapi Allah memilih dari sekian banyak, tentunya para nabi punya nasihat untuk anaknya, para rasul selalu punya nasihat. Tapi yang Allah abadikan dan jadikan itu nama surah itu justru nasihat satu orang yang biasa seperti kita. Cuma bedanya beliau itu sudah melekat dengan karakter kesalihan dan karakter kebijaksanaan hikmah wa huwa ya'idhu mengkhususkan nasihat maka saya sangat menasihati buku ini dibaca oleh ayah atau ke depan BKM Masjid buat daurah sekali kita buat daurah tentang kitab ini khusus untuk para ayah ayah harus mempelajarinya Kemudian pulang ke rumah, jadikan itu sebagai bahan nasihat kita untuk anak kita. Nanti dibaca itu. Besok coba kita tampilkan. Inti-inti secara umum tentang nasihat Syekh Al-Baji. Beliau lahir di Qurtubah, Cordoba, Qordofa yang kita kenal hari ini atau Hispania, Spanyol sekarang. Lahir di Spanyol. Di masa hilangnya kegemilangan Islam, itu penting untuk dicatat, itu kapan nasihat itu ditulis. Abad kelima. Abad kelima itu di Spanyol, Islam itu sudah redup. Negara Islam itu bukan satu kekhalifahan, bukan satu amir, jadi sudah jadi negara-negara kecil, pakai sabikoror, bertikai di mana-mana, alim ulama bertikai tentang ilmu agamanya, para umara bertikai tentang wilayahnya, orang bodoh bertikai dalam kebodohan mereka, hancur-hancur. Tidak lama lagi, artinya Islam akan hilang di Spanyol. Itu perlu kita ketahui itu. Tapi nasihatnya justru kembali ke kemurnian Islam itu sendiri. Ini beda dengan kita, bacut kondisi laih bacut, lemah bacut. Kita berpikir ini kondisi paling buruk yang pernah dilalui oleh kaum muslimin. Demi Allah ini bukan kondisi paling buruk. Kalau anda baca sejarah kaum muslimin pernah melewati kondisi jauh lebih buruk dari ini. Tapi ada dari mereka para panji-panji tafa'ul yang membawa nilai keoptimisan. Ada kondisi paling buruk. Baca bidayah wa nihayah Imam Ibn Qasir ketika bercerita tentara Mongol itu masuk ke kota Baghdad. Bagaimana teruknya kondisi kaum Muslimin itu. Ibn Qasir menceritakan satu pasukan Mongol itu, membariskan ribuan kaum muslimin dengan pedang di tangannya kaum muslimin cuma nahan lehernya saja kotaku sapa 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 ketika pedangnya patah dia mengatakan tunggu di sini saya ambil pedang lain preh tanya pernah kita lihat kaum muslimin kondisi seperti itu, itu pernah dalam sejarah Islam dan itu juga yang terjadi di zamannya Imam Al-Baji pasukan kafir itu Nasrani pasukan salibnya itu sudah mengelilingi daerah daerah wilayah kaum Muslimin. Ini diambang kehancuran. Tapi yang sangat menarik dalam nasihatnya Imam Al-Baji kepada anaknya, ketika beliau mendoktrin anaknya itu untuk meyakini bil Islam, bangga dan mulia dengan Islam. Itu yang luar biasa aja. Dalam kondisi seperti itu kita mungkin sudah berpikir macam-macam tapi dia masih memerintahkan anaknya. Islam. Jaga Islammu. Itu kehormatan kita. Menasihati anaknya di awal mukadimah nasihatnya, tuntut ilmu kata beliau. Kita itu keluarga ahli ilmu, Lihat pamanmu si fulan, si fulan Lihat kakekmu si fulan, si fulan Cuma kita baca nasihatnya Takalan di samping kita So paman kita, so nek kita Makanya Rantai kebodohan terhadap syariah itu Harus kita putuskan Mulai dari kita atau mulai dari anak kita Beliau di awal nasihat itu dengan bagaimana kita Coba lihat pamanmu si fulan Alim fulan, alim fulan Kakekmu alim fulan Memang itu usratu ilmin. Keluarga yang penuh dengan keilmuan. Itu luar biasa, beliau suruh anaknya tuntut ilmu, kalian tuntut ilmu. Dalam kondisi seperti itu kita mungkin berpikir Anda selamatkan diri Anda. Anda selamatkan harta Anda. Cok punya je, persiapan punya je. Tapi justru Imam Al-Baji itu memerintahkan anaknya untuk terus menuntut ilmu. Jangan berhenti sehingga kalian menjadi ahli ilmu. Qaliluhu yanfa'u, kalimat yang masyhur di dalam nasihatnya. Wa kathiruhu yarfa'u. Qaliluhu yanfa'u, sedikit dari ilmu itu bermanfaat untukmu. Wa kathiruhu yarfa'u. Banyak dari ilmu itu mengangkat derajatmu. Ilmu itu kalau kita punya sedikit, Sedikit itu bermanfaat. Kalau kita punya banyak, yang banyak itu akan mengangkat derajat. Tapi yang harus kita tahu, amma utitu minal ilmi illa qalil. Kalian tidak diberikan ilmu kecuali sedih. sedikit. Imam Zahabi di Syiar Alam Anubala mengatakan, wa ma utitu minal ilmi illa qalil. Yang diberikan ilmu sedikit. Yang mengamalkan ilmu jauh sedikit. Yang punya ilmu, mengamalkan ilmu, mendakwahkan ilmunya. Jauh lebih sedikit. Allahumma iz'alna minal qalil. Ya Allah, jadikan <tien> kami bagian <tien> dari yang sedikit itu. Ilmu ini kikir kata para ulama. Bakhil dia. Anda berikan hidup anda untuk ilmu. Jiwa anda, raga, harta, semuanya kita berikan untuk ilmu. Wa ma'uti <tien> tu minal ilmi illa qalil. Tapi ilmu itu cuma kasih kita sedih. Sedikit. Yang ilmu kasih kita cuma sedikit saja. Di pertengahan wasiatnya beliau menasehati dengan hadis rasul, "Efwadillahi yafat". Mungkin beliau berfikir kita ganti kalimat tidak akan lebih baik dibandingkan kalimat rasul. Akhirnya untai nasihat yang disebutkan itu justru hadis, "Efwadillahi yafat". Jaga Allah. Allah akan menjaga mu. Imam Ibn Rajab mengatakan menjagamu itu ka jangan kamu berfikir itu cuma kamu. ini. Kamu itu masuk hartamu, masuk anakmu, masuk istrimu, masuk keluarga besarmu, masuk orang terdekatmu. Bahkan masuk keturunan dari keturunanmu itu. Nanti coba baca tafsir Imam Ibn Abbas Ketika menafsirkan Kisah Nabi Khidir dengan Musa Di Quran Surat Al-Kahfi Ketika memperbaiki itu apa? Memperbaiki rumah yang sudah roboh Nabi Musa menentang Khidir Kenapa kita perbaiki? Mereka tidak kasih kita jamuan makan Nah, naik tembi ibu kita ke ketanya pun. Khidir memperbaiki. Kamu sudah berjanji tidak menyela apa yang aku lakukan dan ini perjumpaan kita terakhir diperbaiki oleh Nabi Musa dan Khidir ketika dijelaskan di bawah itu ada perbendaharaan harta orang tua mereka apa sebabnya Allah jaga wa kana abuhuma saliha. karena ayah mereka itu orang saleh yang menarik Imam Ibnu Abbas menafsirkan apa ini anaknya yang ketujuh ini keturunan ketujuh itu itu keturunan ketujuh kata Imam Ibn Abbas. Harta dijaga dari kakeknya itu keturunan ketujuh yang mendapatkan harta itu keturunan ketujuh. Allah jaga tujuh keturunan dengan sebab kesalehan. Maka jangan pernah berhenti menasehati anak. Terutama kita ayah dibandingkan ibu. Kan ibu dalam konteks Al-Quran itu cuma satu kali saja ibu menasihati anak. Kalau ayah itu sampai dua belas, dua belas kali. Itu. Coba anda pelajari Quran, nasihat ayah untuk anak itu dua belas kali. Nasihat ibu cuma satu kali. Nasihat berbarengan itu ada dua kali seharusnya kita ayah ini kita bapak memberikan nasihat untuk anak itu tujuh kali lipat atau enam kali lipat nasihat itu Mak tak jauh rumah yang pepel Berarti ada yang salah dengan pemahaman kita terhadap Al Quran. Mak dari ban PPB lagi nyobek, mudeh be mono be mudeh tanya ayah tengah. Ani inang itu bid malam, mana masalah? Ija sepuh ibu ya buka puasa tengah malam bywo jujur sih naik. Ini punya masalah dengan ayah ayah sekarang. Ini baca kitab ini. Nasihat Imam Al Baji. Al Baji itu nisbah kepada kota Bajah. Ada lima kota yang dinamakan Bajah dalam sejarah dan Bajah yang tepat yang dimaksud di sini itu Portugal sekarang. Ini jadi Al Baji ini berarti beliau ini orang Portugal. Gitu. Kalau sekarang dulu dijuluki tempat itu dengan nama Bajah. Ada juga para ulama yang mengatakan ini Bajah Kairawan yang ada di Tunisia. Sehingga menariknya nasihah al-waladiyah ini sangat dipedulikan oleh para ulama Tunisia. Karena mereka berpikir ini kitab para ulama yang berasal dari negeri mereka itu. Kita lihat kalau saya cari itu syuruh penjelasan kitab nasihat Al-Waladi itu hampir kita dapati semuanya ulama Tunisia, ulama Tunisia, ulama Tunisia. Karena mereka berpikir itu dari bajah Qairawan yang ada di Tunisia. Padahal para peneliti sejarah membuktikan kalau itu bajah wilayah selatan dari Spanyol. Atau hari ini dikenal dengan Portugal. Ketika itu masih di bawah wilayah kekuasaan kekuasaan Islam. Yang menariknya jamaah kaum muslimin, ini yang jadi mukaddimah tema kita. Ketika menasihati menuntut ilmu, Imam Al-Baji itu menasihati anaknya mengatakan untuk mengambil kemurnian ilmu. Baik sampai cok ilmi yang salah. Jangan ambil ilmu yang salah. Ambil kemurnian ilmu. Apa kemurnian ilmu itu? Quran Sunnah ijma' salaf. Itu kemurnian ilmu. Itu cahaya dari ilmu yang dibawa oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jangan sampai mengambil jalur yang salah. Ini banyak orang tua yang tidak peduli ini. Saya sering menceritakan satu siswa saya. Selesai bahasa Arab sudah bagus lanjut ke Uwin di Bandung. Hari ini tiap hari pasti ada satu syubhat baru yang dia kirim, dia tanyakan. Ustaz kejut lagi ya. Ustaz kenapa seperti ini? Allah seperti ini, Allah seperti itu, macam-macam perkara-perkara gaib dia masuk. Saya selalu menasihati anta khudil muhkamat. Ya habibi khudil muhkamat. Kamu ambil yang muhkam dari syariah. Jangan ikuti yang mutasyabihat itu caranya dia dengan gampangan menjawab karena saya tahu ada ustaz saya yang menjawab maka minta tapi orang jawab oh. tiap hari itu tiap hari saya buka WA dah masuk ustaz ma ra'yuk ini apa pendapat antum ustaz kalau seperti ini rupanya di tempat dia menuntut ilmu itu subhatnya luar biasa jangan ambil ilmu yang bukan-bukan cari tempat anak kita menuntut ilmu yang mengajarkan asalah kemurnian ilmu. Setelah berbicara seperti itu, Imam Al Baji mewanti-wanti anaknya lebih khusus Iyaka wa ilmu kalam. Kamu hati-hati dari ilmu kalam, jangan pernah pelajari itu. Yang menariknya, kenapa kita angkat nasihat beliau? Beliau itu ahli dalam ilmu kalam ini. Ini, ini ahlinya ini. 15 tahun itu mengelilingi negara Islam mengambil ilmu fikih, hadis, akidah, tauhid dan beliau tidak juga meninggalkan ilmu kalam dan mantik. Mana beliau itu alim ilmu kalam, akidahnya bermasalah. Beliau ambil juga. Rupanya al-kisahnya beliau sudah mantap dari sisi pondasi akidah akidah. Mengambilnya untuk mempelajari bagaimana membantah itu. Karena di Andalusia dan itu penyebab di antara penyebab kehancuran Andalusia ketika kaum muslimin disibukkan dengan ilmu yang tidak murni. Gaduh dengan ilmu kalam, gaduh dengan ilmu falsafah. Itu penyebab kehancuran. Kita hari ini dibohongi ketika masuk peradaban Yunani, peradaban India, Persia, Islam itu maju makmur luar. Itu fakta sejarah salah itu. Karena terbukti kita berkuasa adidaya ketika kaum muslimin berpegang teguh dengan ilmu syar'i yang safi, yang murni. Kita menaklukkan Romawi itu zaman Umar. Menaklukkan Persia zaman Umar. Itu ilmunya masih safi, akidahnya masih lurus. Hari ini yang dimunculkan dalam informasi atau ilmu yang kita dapatkan masuknya peradaban lain ke dalam Islam itu membuat Keilmuan, ilmu pengetahuan dan teknologi di Islam berkembang pesat. Kita tidak pernah adidaya gara-gara ilmu pengetahuan teknologi. Justru adidaya kita itu ketika kita berpegang teguh dengan Kitab Allah dan Sunnah. Itu adidaya kaum Muslimin. Dan itu penyebab kehancuran. Kalau kita mengikuti sejarahnya di Andalusia. Justru itulah kaum muslimin ketika itu kalau sudah berbicara tentang falsafah pe bahu. Kalau berbicara tentang Al-Quran duk bak samping malam-malam begalung jak buat malam. ahli falsafah berbicara dengan mustalahat falsafiah, Kosakata kosakata yang falsafi. Kalau bahasa kita sekarang ilmiah. Ya, kenapa tak mau haji? Hanya ilmiah saja. Ketika mendengar pembicaraan si Fulan, ilmiah sepertinya bersumber dari ilmu. Sebenarnya itu fenomena yang terjadi di zaman itu. Kalau dalam Muqaddimah Ibnu Khaldun ilmu sosial beliau menyebutkan itu kondisi generasi kalah. Muwallaun biqtida'i man ghalabu. Selalu menjadi pengekor untuk orang yang menang. Kita hari ini mentalitas kaum muslimin itu mentalitas generasi kalah. Melihat orang barat luar biasa. Melihat muslim yang mengatakan la ilaha illallah, kita menganggap biasa saja. Padahal demi Allah, ribuan mereka itu lebih baik si muslim yang jahil ini. Tapi dia mengatakan la ilaha illallah. Imam Al-Baji menanam Al-Baji itu menanamkan itu kepada kedua putranya itu. Yang mengatakan la ilaha illallah itu tidak sebanding dengan apapun. Kita tanya teruk awak barat macam kata kem-kem gerot. Kita generasi pengekor itu. Maka tanamkan ruh ini, iktizat dengan Islam. Ini ilmu yang sebenarnya. Para imam-imam yang pernah belajar ilmu kalam, mereka sudah menyesalinya. Jangan justru lahir dari anak kita yang mempelajari itu dia baru berenang di tepian. Ada yang berenang sudah ke ujung. Dia terlontar-lontar dalam lautan ilmu itu dan dia tidak tahu ke mana dia harus mendarat. Tuk tanya tak, jo ane tanya ulang, Budnya. filsafah, ilmu, filsafah, teologi, filsafah macam-macam. Imam Fakhruddin Ar-Razi disebutkan oleh Syekh Islam Ibn Taimiyah dalam bayan Talbis Al-Jahmiyah. The amal tu beliau mengatakan sudah aku pelajari semua kitab mereka semua materi mereka sudah aku pelajari sudah aku mendalaminya tapi la yasfil alil, wa la yarwil ghabi tidak mengenyangkan orang haus dan tidak menyembuhkan orang sakit bukan obat itu enggak cukup enggak kita butuh yang menenteramkan hati kata beliau itu tariqah Qur'ani jalan dan metode Al-Qur'an itu bersanad dari Imam Fakhruddin Ar-Razi yang pakarnya itu yang pernah saya ceritakan beliau tentang keberadaan Allah saja punya kitab untuk menunjukkan keberadaan Allah punya seribu dalil datang ke salah satu kota disambut luar biasa itu seluruh kaum muslimin keluar siapa Imam Fakhruddin Ar-Razi bahar lautan ilmu ada seorang nenek tanya siapa dia itu imam terkenal dia dia punya kitab menunjukkan adanya Allah itu beliau cantumkan seribu burhan si nenek ini dengan polos mengatakan untuk tahu adanya Allah butuh dalil pupin dalil na Allah saya enggak butuh itu fitrah kita sudah cukup itu. Ini orang yang pakar luar biasa, tapi apa akhirnya beliau mengatakan yang terbaik itu tarikhah Quran. Berbicara tentang sifat Allah kata beliau fil isbat Anda tinggal bacakan Ar-Rahman 'alal arsyistawa. Selesai. Ar-Rahman 'alal arsyistawa. Ar-Rahman yang beristiwa di atas aras Sudah tetapkan itu selesai. Enggak capek gitu enggak butuh kecerdasan yang luar biasa untuk memahami itu. Tapi kalau kita masuk dengan ilmu kalam, ya ini butuh banyak kecerdasan. Pirle urang cara. Padahal akidah itu untuk seluruh kaum muslimin. Kalau kamu mau menafikan kata beliau, baca ayat laisa kamitslihi syai. Tidak ada yang serupa dengan dengannya. Selesai. Itu Fakhruddin Ar-Razi. Imam Al-Ghazali, siapa yang tidak kenal Imam Ghazali? Kalau tentang kalam ini pakarnya ahlinya. Tapi coba lihat si di akhir hayat Imam Al-Ghazali, berapa buku yang beliau karang untuk menjauhkan kaum muslimin dari ilmu kalam? Tahafut falasifah, kehancuran falsafah, tahafut tahafut macam ini. Cahaya dari kegelapan itu macam Ikhamul awam, ilmil kalam menutup mulut orang awam dalam ilmu kalam. Itu semua beliau karang itu untuk menjauhkan kaum muslim. Itu setelah lelah dan capek dengan ilmu ini. Kalau kata Imam Fakhruddin Ar-Razi, "Inna nihayatil iqdamil uqulu iqalu." Akhir dari perjalanan sebuah akal itu iqal apa itu ikal itu ikal itu yang dipakai sama orang Arab yang hitam di diletakkan di atas apa namanya sorban orang Arab itu untuk tidak menghalangi sorbannya jatuh cuma nanya pakai apa nyawa Arab pakai tiduk <laughs> ha? tak coba tanya pakai tiak karo samping ruwi ru. itu ikal ikal itu dari kata akal, itu akal itu menghalangi arti akal anda punya akal menghalangi dari keburukan itu ikaf menghalangi dari jatuhnya surban itu apa kata Ar-Razi akhir dari perjalanan akal itu ikaf rupanya mentok terbatasi mentok wa ana aktsaru sa'il alamin dhalalu hampir semua usaha manusia yang ada di alam itu cuma usaha kesesatan akhirnya beliau mengatakan apa? dan jama'na qila kita hanya mengumpulkan perkataan orang qila waqalu kata si fulan kata si fulan definisi ini definisi itu tapi hakikat ilmu kita tidak punya qila waqalu kata si fulan kata si fulan itu mentoknya para ahli kalam ilmu kalam itu jamaah kaum muslimin kalau dulu banyak yang mengatakan dinamakan ilmu kalam itu karena mereka berbicara tentang sifat kalam bagi Allah. Ini kita sudah mengupas tuntas tentang sifat kalam. Ahlu sunnah meyakini kalam bagi Allah itu sifat dhatiyah fi'liyah Bisautin wa harfin wa, ma wa makna. Dengan suara Allah dengan huruf dari Allah dan dengan makna yang dikandungi dari Allah. Itu beda Asy'ariyah As dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kalau Asy'ariyah As mengatakan itu tanpa suara, tanpa huruf, tanpa dan satu makna. Mereka satu makna. Kalau kita setiap kalam Allah itu punya makna tersendiri yang berbeda antara kalam. Bismillahirrahmanirrahim kalam Allah tidak sama maknanya dengan alhamdulillah Alhamdulillahirrabbilalamin Kalau bagi mereka Jibril menangkap makna yang ada pada diri Allah Kemudian mengibaratkan dalam bahasa Arab Dan mewahyukan kepada baginda Rasul Itu kalam menurut Asyair Karena banyak pertentangan tentang kalam Maka ilmu itu dinamakan dengan ilmu kalam Tapi Syekh Islam Ibn Taimiyah dalam majmuk fatwa menolak itu Beliau mengatakan dinamakan ilmu kalam bukan karena pembicaraan tentang sifat kalam Allah. Karena ilmu kalam itu sudah jadi sebuah nama ilmu sebelum kaum muslimin berdebat tentang sifat kalam. Itu lebih logis secara tarikh, secara sejarah. Justru kata-kata Imam Abi Lais dinamakan ilmu kalam karena di situ banyak kalam. Itu kalam semua. Kalam si fulan, kalam Plato, Aristoteles, kalam si Fulan. Itu kilawakal. Banyak kalam. Dan tidak ada ilmu. Itu hakikat ilmu kalam, kata Imam Abil Is. Dalam syarah tahawiyah, ilmu kalam itu cuma mengumpulkan kalam-kalam saja. Dan tidak ada il ilmu. Yang lucunya hari ini, dibuat framing baru. Termasuk kementerian agama kita. Buku yang disebarkan kepada para siswa tentang ilmu tauhid akidah itu dijadikan memakan, bu, judul bukunya ilmu kalam. Dan ini bukan baru sebenarnya dalam sejarah memang ilmu kalam itu akhirnya dinisbatkan untuk seluruh ilmu akidah dan tauhid. Kalau kita tanya ke anak-anak belajar apa pagi ini ilmu kalam. Itu maksudnya ilmu oke okay, akidah dan tauhid. Karena kenapa ketika masuk falsafah luar ke dalam Islam akhirnya falsafah teologi Yunani teologi Hindia tentang akidah itu masuk ke dalam akidah is Islam nah, maka itu diantara penyebab dinamakan ilmu kalam <coughs> barangkali kita coba berhenti di sini ini sebagai mukadimah dan besok akan kita bacakan kelanjutannya dan kenapa para ulama mentahzir memberikan peringatan keras sehingga Imam Syafi'i mengatakan hukmi fi ilmi fi ahli kalam hukumku bagi mereka yang mempelajari ilmu kalam diikat di belakang punggung keledai dipukul dan dilempar ramai-ramai ketika dia mengelilingi kota yuputa kota yuputa gampung yang na selok poh ngan selop yang na pelepah kurma poh wak punggung pelepah kurma itu hukumku untuk para ahli kalam para imam yang lain mengatakan yang mempelajari ilmu kalam aku akan mengeluarkannya dari masjidku beragam beragam pernyataan para ulama salaf yang membenci menghalangi mengharamkan kaum muslimin mempelajari ilmu itu kecuali bagi mereka yang mempelajarinya untuk menjawab syubhat mereka. Karena wattabi'u ahsana ma unzila ilaikum mir rabbikum min qabl an ya'tiyakumul 'adhabu baghtatan wa antum la tash'urun